Cześć, witam Cię serdecznie, zapraszam Cię na kolejną odsłonę wiosennej edycji mojej trasy Be Active Tour Powered by Nałęczowianka już 23 kwietnia w Ptak Warsaw Expo. Razem z Lefterisem i Tomkiem poprowadzimy intensywny, kilkugodzinny trening. Nie możecie zabraknąć. Przyjdź na Go Active Show 21 do 23 kwietnia do Ptak Warsaw Expo. Spotkaj gwiazdy różnych dyscyplin sportowych. Weź udział w treningach i konsultacjach, a wcześniej dołącz do Go Active Show na Facebooku. Wszystkie informacje na stronie goactiveshow.pl. Do zobaczenia. Mua!